Ayıp ama ya, ha? Bana mı diyorsun? Kime diyeyim? Niye içerideyim ben? Senin egon yüzünden. Ne egosu ya? Arkadaşım açık konuşursan. Beni içeri attıracağını söylemedin mi? Benim senin gözaltına alınmanla bir ilgim yok. Ben de inandım. Telefonu suratıma çat diye kapatırken öyle demiyordun ama. Bir yanlışlık olmuş. Bizim bilgimiz dışında. Öyle mi? İyi çıkayım o zaman. Niye içerideyim? Yok öyle bir şey. Herkese uygulanan prosedür neyse sana da o. Senin yanına gelmemiz bile risk. Ya sen bir konuşma, o bir konuşması olur mu? Ben güvenmiyorum da kendisine. Yapma ya. Senin güvenmene mi kaldım ben? Biz seni hapisten çıkardık Kaan. Bizimle çalışıyorsun. İlk defa tuzak kurmuyorsunuz bana. Ne tuzağı, neyin kafası bu? Bir şey biliyorsan söyle. Bilmiyorum. Sallama o zaman. Yavaş. Ne işiniz vardı o pavyonda? Bilmiyorum. Cihangir'le beraber oraya gittik. Ben korumaydım. Sonra polis geldi. Buradayım. Bu mu? Bu. Hayırlı akşamlar Vekil Ağaç Bey. Balıktan anlar mısın İlhan? Denk düşerse yerim. Uskumruyla çiroz, palamutla torik aynıymış. Ve ben bunu 30 yaşındayken öğrendim. Ben hamsiyi biliyorum. Gerisi de hep aynı. Senin gibi adamlarla vakit geçirmek çok sıkıcı. Şu işi halletmeni istiyoruz. Siz emredersiniz. Ben de hallederim. İyi. Şimdi motorun öbür tarafına gitsin. Artık seninle konuşmak istemiyorum. O işi hallet yeter.